Allora si fa sempre il primo game quando si vince e il secondo game è a farm, è una regola di barca E' bellissimo Andiamo a cosa centrale Guardate che ho fatto 25, 30 e poi 55 Quindi vuol dire che ti ho fatto 30 Hai fatto due anni ridicoli Allora le lascio davanti a capito Andate sotto bacca Dai basta a rubare Ma da rubare dove? Chi prima arrivi me ne ho oggi H.S. 66 bianco Questi spari Pusciala Ce la faccio raga ce la faccio Filippi dimmi grazie Parca mi serve la mano Devo tropparti giù Mamma mia cosa ho combinato Eh ti lascio aperto E da barca ho fatto una place che sembrava Svazenegger Ok La scheda è stata presa la scheda no? Sì Vado a restare C'è un augi oro Che personalmente non voglio Vai Ragazzi c'è una barca a 195 Quella pingo Solo che è facilmente cavalcabile Quindi se volete ragazzi Eh bacca lì È di due È di due È di due Tuo Aaaaaa Barca Barca Sto scherzando Sto scherzando Sto scherzando Sto scherzando Arriverà Sto scherzando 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 Dai guarda quanta vita bevi Non amarti ci sono 4 floor per me Vai potete restarlo ragazzi Posso restare qui a Weeping O dici che non ha senso Ce la fai ce la fai Tranquillo tranquillo Spari senza pensieri Non ti preoccupare E se venite da me Ho un medico e un flopper Madonna santa perché Ma perché mi sclicco Mi sclicco senza Pensa di tirarmi un flopper Ho tirato una granata Giuro che mi ha fatto ridere Questa cosa non la vediamo da un po' dai Sembrava Sembrava barca Se vuoi darmi l'alpione io ti do La benda è capita a tutti Certo Perché non è capitato Comunque io andrei a Pantano Grazie Anche che ti voglio arrestare Voglio arrestarti Voglio arrestarti Io arrestari Non sparare Non sparare Non muovetevi Devo farmare No Quello è una tia M***a Ma for 32 Tentare non uoci Ovviamente non mi posso capire Non capace Ho un 1 di vita Madonna Oh Ah c'è la vita Ma c'è l'ultimo ragazzi Ma che ragazzi Mi ha fatto tutto io Vieni qua Ando davanti Ando davanti Ando davanti Facciate in braccio Filippo No no Ando davanti Chi se ne dici lì Vieni qua Facciamoci sto barri là Vieni qua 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 Aspetta che vinci Almeno ti dà la vittoria Sì sì Bello sì Cheat No no Non yellare Per 0 che ti c'è Parco giù Parco giù Parco giù Parco giù Travara Travara Parco giù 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 Non potevi perdere questi Non è vittoria Senza trapini Questo sembrava barca Quando non giocavo uguale Niente Anche barca Vabbè Due su due dai Vabbè ragazzi Grazie per le partitine Io stacco Saluto la chat E poi Grazie